dorobku artystycznego szkół ponadgimnazjalnych powiatu opoczyńskiego. Opoczno 2014. Już od 11 lat jesienią młodzież dostarcza nam wielu pozytywnych emocji. Wzrusza, czasem wywołuje zadumę, a często rozśmiesza, nawet do łez. Bo właśnie przegląd jest pretekstem do spotkania się uzdolnionej młodzieży ze szkół ponadgimnazjalnych naszego powiatu, zaprezentowania osiągnięć i umiejętności w różnych dziedzinach artystycznych. Spotkanie to jest również okazją do wymiany pomysłów i doświadczeń. Szkół ponadgimnazjalnych w Opocznie, numer 1. Zespół szkół prywatnych w Opocznie. Zespół szkół publicznych w Braczkowie Gościnnym. Zespół szkół ogólnokształcących w Opocznie. Zespół szkół zawodowych w Żarnowie. Oraz zespół szkół ponadgimnazjalnych w Żelicy. Uroczyste otwarcie 11 przeglądu dorobku artystycznego szkół ponadgimnazjalnych powiatu opocińskiego. Proszę starostę opocińskiego, pana Marka Ksytę. Moi drodzy, przede wszystkim chciałem również bardzo serdecznie powitać młodzież, która tak żywiołowo reagowała. Zapowiada się, myślę, że bardzo dobra zabawa dzisiaj. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że już kolejny raz, po raz 11, organizowany jest ten przegląd. Myślę, że oprócz prezentacji artystycznych, które tutaj za chwilę się odbędą, to na pewno integruje to całą społeczność, całą młodzież ziemi opoczyńskiej i szkół ponadgimnazjalnych. Z czego bardzo się cieszę. Tak jak moi przedmówcy już tu powiedzieli, jest to chyba wyjątkowa okazja do wymiany doświadczeń, do spotkania się, poznania nawzajem, co jest bardzo, myślę, istotne. A temat dzisiejszy to nasza tożsamość. Myślę, że też wyjątkowy, bo w dobie globalizacji i takiej wspólnoty europejskiej, w której jesteśmy, to nasza odrębność kulturowa, nasza tożsamość musi być podkreślana. Ponadgimnazjalnych w Drzewicy. Przedstawią oni program pod tytułem Żurawia Góra. Opowieść z pradawnych dziejów Drzewicy i okolic. Program przedstawia legendę o pradawnych dziejach okolic Drzewicy. Ukazuje zdarzenia związane z cudowną mocą wody. Zawiera elementy cygańskiej muzyki, tańca, śpiewu. Było hulać jak i my, to by się rozgrzał.
W przyszłym roku jazwa mi pochulą, ale póki co noga mnie rwie w rzepce i skakać nijak nie mogę. Mamo, mamo, zimno i spać się chce. Ognisko stopniowo dogasa. Duża na początku gromada topniała w oczach. Nawet Bechtało i jego rodzina zaczęła zbierać się do wyjazdu, by jeszcze przed zupełną ciemnością znaleźć miejsce do spania. Ja wę zastę, Bechtało, ja wę zastę. Ja wę wafterew. Szać i Szron osrebrzały już drzewa, tak, że wyglądały jak otulone białą szatą. Było teraz naprawdę zimno. Chleba zawsze łatwiej było przy chłopskiej zagrodzie niż pod lasem. Cyganie podeszli pod młyn pocieszki. W tym samym czasie z chaty stojącej obok wyszedł starszy, przygarbiony wiekiem chłop. Zaraz też w drzwiach stanęła otulona chustą starsza kobieta wraz z wnuczkami. Odmawiać nie po chrześcijańsku. Wejdźcież do izby. Wszyscy stanęli przed chatą pocieszki, czekając, aż Bechtało upora się z tobołkami. Nagle powiał wiatr. Z oddali słychać było żałosny krzyk żurawi. Nie, nie mylili się. Ptaki leciały wysoko, ponad lasem, kilka kluczy razem. Okrzyk powtórzył się. Mazurze kolejny wspaniały taniec. Tak, ale niepotrzebnie zjadłam przed tańcem, bo trochę mną rzucało. Z kolei pan Tadeusz jest, według mojej opinii, ostatni, co tak poloneza wodzi. Ale wszystko w rękach jury, proszę bardzo. Tańczycie oboje jak weselne chamy. Tadeusz bez wdzięku i nie trzyma ramy. Thank you.
głos ma Maryla, opiewana przez naszego wieszcza. Nie, jaśnie pani Put Kamerowa. Zakochany był nieprzytomnie, do Tuchanowicz przyjeżdżał do mnie. Kudłaty był jak litewski łoś. I już wtedy w oczach miał to coś. Nie wyglądał jak z bajki Królewicz, który panną po nocach się śni. Nazywał się Adam Mickiewicz i swoje wiersze deklamował mi. Świteziankę i powrót taty, bardzo ładne poematy. I napisał mi do sztambucha: słuchaj, dzieweczko, ona nie słucha. Lecz gdy o rękę poprosił mnie, usłyszał nie, co to, to nie. Kiedy w altance dostał rekuzę, pożegnał mnie, przywitał muzę. Cóż to się stało w tej jednej chwili? Już jakiś Adam nie ma jakiejś Maryli? Dlatego, że ją ktoś inny dopieszcza. Literatura zyskała wieszcza.